Wari tabiriba mayam pumnamokko lulam yen hariba channel asigi maikaidagi yekurena ikongwana kurimjari ngasisu hanakumna thawai anigi paudam hariba mangasuba tangkak muduna lakchari wari asi lithokjagiba matangda soikiba lankibu yawrabasu tabiriba mayam ngafigani adudi meyam wari asi amu punna taminarasi numidangi matamni miyoi kanamta asiba amagum komlen tungkon tankre ahing duma ungchi hekchi I tariba makol haibabu tingkang kaujing harong natana ngachidi chakthoi poire thoiba moi ahumchu jabirengi mayumda lei adubu makoi ahumdi ningaidana tumni jabiren madi kaigino khangde masadu charangnaba haifam khangdana tumthau sungya yade asomna kandusuni habisnachu khunjachingna tumkraba khudongchaba tanjase lawdana magi laisanafam oriba suklaba turen mapanduda kumtharai aduga kari karino khangdaba mamai mamitu pangteida taishili makhongdusu leimaida ahumla damdam launa thili makol o machao khangde thek thektuna jagoi saba haurai jagoi saribani na tauribadu mi kwaina sariba jagoiga manade akibagi matawni machindasu kari karino khangde pungshonda soli hayingna kana lawgani hatkani loina hatkani amata lemna tharoi khunsi amuba maikhutana pik thalangani asi hairaga habisna mamitu ngangshang nganglai aduga mathamoidu arepa leitana khengna nokli ngasai makai silamba nungchittusu chap lekibagum tawi nakanda hauramba uwasingdu nomba haihumba taurai habisna madubu ujabada nokfre tawi aduga amuksu makhau pongna hairi nupi macha nakhoi anibuchu aingonda singnarakpagi jaibi nathwai machado lawkhibani haujikti nakhoiniki thawai mirensu sananingba maungda sanari habisna aigi itik ithongnabu matik leiba kanana thidokpa ngangani asomdana kamdori jaibiren masadu tawfam khangda omchagnei haiduna thongnaudu hangdoktuna masadu haifet ingali asomna leiringai tanjadani saramira khangdaba ama khanghongdana thongnaudugi wangmada bhatlauna samaga chatkibadu jaibiren khangfre khangna chongthoi amuk changchilaktuna kari orijano khanduna thongnaudagi makoktu lithoktuna akoibadu koyengjengi karinone mitsida panghuda uri chatlo natraga aina wakal hena khanbagi seran turanga uri chatla asi haiduna jaibiren thongnaudu tapna lonselli aduga phamungda tapna phamtharai asom leiringai tanjadani khanghongdana yumgi akoibudu kanna thilai nakandasu nupi ani khakku tamthina otnaibagi maungduna lauraga kanbiyu haiduna jaibirelgi yum tamna changlai hamduna leiramba jaibirel khangfre khangna chongkhali mamit managa chap yungi masadu akibana thamatkhre tawrukliba mayamdu thoiba poire chakthoi makhoi ahumdi karimta taba nate isisina ningaidana adumak tumduna leiribani jaibiren mathantani tarise mapa tombungbu haudoksi kadai mamanaboibu haudoksi kadai khanjanaduna leiri maraktuda thoibadu kanna nakhorei jaibiren masadu ukhangda khangi nakhoriba thoibagi machindu kanna menchili jaibiren manadu phagnangda thangjili aduga mikup nahumchingna kadomdagino laurukliba nupiki khonjeno khanduna munna taduna leiri